Ini apa sih? Itu dah umrong solong song thom. KSA di Mahasau District Committee laben mapa laben kamapa. Song thom atum press meet. Kehanang ko kalam thak lam thei bang la puilo. Itu dah mining aputa. Itu di Mahasau Autonomous Council atum bang. Itu mapan chenek piklo. Alam thei bang ke itu 1975 haning kan tawi tum nepco phan project phan longli pilo asona taxi 1991 haning kan tawi tum tea garden lapen NECM lahai tum han tawi longli pilo asona taxi APDCL ku clear long non project tengbom 2008 la bangta itum longli pilo asona taxi AMDC phan 1985 la so haning kan ta pilo asona thak non tami itum dak borolo khindong ku doku itum loang hin Pada stame 9,000 bigas latanon itu mapan thang konsana we dak social leader penceng law rong asor gangbra jibil hai thon thang konsana we bela lawn tumbang council tumbang longle allotment period pen itu mapan nang pamang hua kason si claim lo kasona taksi non ako 109 hectare labang tanon ako la coal mining akimi kangpu tuji apan order pitu de hala tame itu mapan cingki cithana we Nasi itu ningduk lo, daun rongso kita akarbi kaya tum apan nak cenek piklo lah pen itu tum ningduk lo. Nasi itu daun rongso lo kita akarbi tum ke wangi langa uwe, atum apan bangke tum bangke cicaram dia rason si tegam lo, mana kirengi apan ke sung piklo. Ate ke company ke wang pikal lo, development amen pen wang piklo. Development apan bangke itu mekang ke. Kenang sok lo development bangke. Setame development amen pen long le lana na hektar lah tum nang enpo. Tum thang nang cingki nang cithana we pela tum bang council tum bana claim lo lasi naso di male itum bang thanga le long le development na men pela tum bana claim bom lo sa thanga long le lasi non bang ke non la mining akimi borolo kindong long 9,000 bigas la pe non la 109 hectare la non new coal mining upon la haya stami itum bang ke immediately la bang ke itum song thom mentame la pen rada tum stame chekroi donde la sila bangke cancel back nangji pusi itu maki mangdo apen ki dam tang dame itum me chiklo tame itum protest dolo set from set pen itum rathul pak protest dolo stame pinianian tame DGM la pen AMDC itum la pen council itum stame itum thang respond ave itum memorandum ta thon dam lo pidam lo setame itum thang ta itum pan bangke na respond pe asina kilang ro son si do la pen itum pan bangke value nang ani son si thelo Kardo use hamhan tu masih dicengsi alam kega lah hello nam head itum la song thom atum la so alam kading je la bangke hokpet alam lo atheli tum khan jasme la bangke autonomous council di Mahasau autonomous council ke Japon dibolal garlosa CEN alangli abang nili tum khan jasme bangke karbiara to khan nangkang hun pangkrebe ajo ini sih itu ngasona kisum kunang lo gesement bangke ati angkur gelang litu mulai non lah so mining aronre pen angkibi lapen lana long le hektar sa hektar ke pon lahelong le sitame nilitum patai cingki dam lo sitame alang li akoi bangke aprang sarkar ka cari tumhan aprang sarkar ba alidars mansi alang li bangke koi bom la di belal gordo sa aki hai bangke ati pulote aprang atuman chok chesi non alang ni hang ki chok chikrong po lapen hola solong le bangke karbi long le bangan ang thibom development amen pen factory industry amen pen lama sin tu bangke kisung bangke punang ulo la soposi kidamtang moheta pulo nepko lower kopli lapen ke NECM factories lapen ke dalmia factories lahenda karbi long le lapen nilitum karbi hai tum si nitum doniat lo tum hanta ati development bangke nitum ta nangi development phan ke nitum ke kai ta nangi kusi nitum bangke hang lo ba nangki hang ang teng pe nitum ke pilo sonta vaccine non bangke ipoi pilo jong posi non bangke bisi mane by force pe nang claim bom lo non la mining ba koila aku ki phuthi lai ka tu ka vela lata karbi long le sai te ni lo asi lana kisung bang nitum long dokok lo la posi angkur abang ke autonomous council alam itu manepan ki chokche non doboma leaders ang ki yapon la tumbang ki komane kiram tani chokche phan jong po ning tum khanang dong thip la son se ning tum khanang tin chong la soposi non la jesemet
Kidam tang alam bangke kidam tang lo sta non la mining la koila ki purthi la pen non limestone la stone ki pur la bangke ni tu bangke kidam tang phong ni phong thom chi song lo la so ke chi song ka teng alam bangke la lo cancel wek nang ji la so alam bangke cancel hello nili tum kar bi ka chi song ke hai lo sin tu ate konsil lo sin tum dudun kop te mat sita nili tum alam bangke ithena tanar rije la so la non hoda gambra phanda nang betate la pen ke la dak no so long kido kithi kiding dak nili tumta kaprek la so social organization do rachariya song do political la song det kali itumla KCS la taisi rachariya song lo song taisi seminar karbia mai SKA la ta rachariya song lo lahai tum phambang ni tum handa thang betate la silang tumani hangling plan mo tambom lo la pen ke gambran phan kopisi en usi nangi mapu as par la 60 dollar teng aron pe la longle hem phu phan hola rong hem phu phan pe hola la longle hem phu long chirai vek ho konsil kim ke aprang pen la so long le chirai hem phu tun phanta non pinia government bangke la hem phanta RDP pe da sining hangling si la claim lo la song sining tum thek long lo la sining duk pik lo tun mas konsil lang kia pon ka duk hem phu pesta non nang kia pon di bulal gorlosa kia pon sarkar bangke ning duk lo masih non ateng bote ning tum bangai kapre kali lo dakakar bi dum kiwiru ni dam adim si le lo pudam na service ning tum ke long le pin lo la pen hola contract supply ta ho lai ke hello wing alam itu la dak kering dun konsil pen masih ning tum ke non anda hayat ta long le bole pudes tane mantune PMAY nang pi hola bangke lage India sarkar aron lage long le alam kali long sita kwan ma kilong ni hola block along ta la tuma khela dolai koma than si pinai ma koma si pinang ne ma hola tame itu ma khela dolai hola tuma long angbo la song bong si litung kar bia khai bange phudun phat tilo non pular ni anta ala hailu ka deme kisum nan ke si chihek pelang do la si pini nitum press meet song thom la pen thot niltum advisor do pu litum kaching hon sar yosing he sini litum bang ladak umrong so akarbi just met pepen bang umrong so long litum bang mining abang nang biwaret lo aning hangaling nang biwaret lo lapen long le ki pitangan sa menil tum dupig lo kolkwari la asam kolkwari phanta pilo nepco phanta pilo APDCL NECM phanta pig lo stame latum lan su se non nang bi thula non akimia project do 9,000 bigas lapen 817 bigas kolkwari lapen limestone thot nang bi tu pop non kitu penan penta akithim job lan su se kithi project bang na bi tu pop non Assam government lapen di Mahasau government atum chisik bong lo sela daga bang ke nilitum bang ke longle bang ke pitangan pilo la sinon ki bang ji abang ke nilitum bang longle bang pitek thelo pu bang se nilitum non dak umrong so karbia radatum lapen la song thom ke thiki ding tu man same nilitum la so bang se nilitum chingwai pon lo pitek thelo polam lo la nilitum protest that a piece ta me nonanta nilitum phan RD nang pipe nilitum phan nang chingki gi pu phan ta ve lapen memorandum sa men nilitum along thonam thailo dak di Mahasawa CM phan same thonam et lo lapen forest department atum phan same pyramid lo along ke thondam nang jia ana bang ke nilitum thondam lo puai fit same non bang ke nilitum phan thang nat alama we nilitum phan nang kelang rop la son mandel lo sida ko bang ke hokpe bang ke nilitum chichini nangi bang ke lo 6 sidul pinak nilitum ki do ke la 6 sidul lo polo tangte ajak ko bang ke la lo 6 sidul Indian constitution tum ta nilitum ban 6 sidul nang pi bang lang lo long live helang tribal atum phan protect nang lapen amethanga ajutang du methanga jubab du amethanga lam ki du chipang chu nang lapen longle just met pet longle pacherai kom nang po phansi 6 dul na pilo bon sitame Assam state government tumta nanglang plot son lo lapen ladak council tum stame alang litum la development amen pen la high protected si aning hangling rong dak grompani kithi giding tum phana chingki ke pen haladak mining ki bi ya gauburas tum pen chingki ke pen aning hangling alang litum bangke propose po alang litum bangke tendering bangke la tum office isiar lu du pen alang litum bang aning hangling la pusi project bang selam tawra ditilo
apa nil tumbang api kamang hudun tu la son si nil tumbang ke kamang humang ram dun thap lok lo si nono bang ke mrong pama rat tum same aneng pung lo aneng kang lo nono bang ke nil tumbang ke la so along le nona kimi bang ke mining apar mana bang ke nilitum long le bang ke pitek thelok pusi nilitum kidam tangan same protest lo prung set set pe nilitum protest deng pon lo la pen hada ki biye di man tame litum langdam lo pulutang te towar pen cheng lok ki juna lang school thang tawe la pen hada sai ka chutekia dim do hal hai tame latum sai ka chutekia war sai tame vedet po ilitum inglong so kar bi tum tribal tum ke ki ong dung tum ke sai chuteki pen si ilitum ki reng chot haladak hidi du kumane ke phang aju du siguna ju du lahai tame dam lapo tame non la tum bang ke council tum tame state government tum tame la pen EMDC DGM tum tame lahai thang patoite athila non hadak ki do dam ladak new umrongso village 19 km la pen non borlo khindong halapu area chutolo khindong lobang halapu rong thoksiner ke do hala tum tame ladak APDC la NEPCO 1975 aningkan pen kikat atum sai dilo puthor hadak mining bidu no thudal lepo la pe hadak ko nat kikat lang la solam lo non bang ke la si nilitum pini bang ke neng ki kang neng ki pung la so chepeklang nang kok lo la so joini si nilitum pini bang ke press meet bang ke phang nang kok lo aro